El día de hoy veremos a Air de Age of the Primes, un miembro de los Aerial Bots y el primer componente para formar al Combiner Superior. Y comenzamos muy bien con esta figura, pues logra capturar muy bien la esencia del personaje que vemos en la caricatura. Además de que el modo robot es muy sólido, al igual que el modo alterno y el modo combinado. E igual está muy bien respecto a las articulaciones. Y únicamente incluye dos accesorios, los cuales son un par de blasters que obviamente Air los puede empuñar sin ningún problema. A pesar de que es un diseño sencillo, está muy bien resuelto. La transformación es simple, pues básicamente es comprimir a Air, aún así cumple con lo necesario y el resultado es bueno. Ya que tenemos un modo Jet que aunque es pequeño, es fiel a la animación. Como dije, este modo también es muy sólido. Habrá que ver los demás componentes, pero de momento comenzamos muy bien.